Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Бюгюн джандаулукъ фондланы бирине келиб турабыз, «Территория милосердия». Анда ишлеген Гаджаланы Лаура бла, сора болушхан, хаман болушуб келиб туруучу Боташеваны Розагъа тюбеб, ала бла бир ушакъ этейик. Сиз да бизни бла бирге къарагъыз. Ассаламу алейкум, эгечлерим. Алейкум салам, рахматуллахи баракатух. Эгечлерим, Лаура, нёгеринги да бир атын, бир тукъумун бир айт. Роза, Боташланы Роза. Боташланы Роза бизни активистибизди. Бизни фондубузну одна из активисток, машалла, табаракалла, сабийчиклерин да задействовать этеди постоянно. У нас бир да кёбдю активистлерибиз. На самом деле, альхамдулилля, Аллах разы болсун. Бу ишде адамны джюреги ачыкъ болгъанын, адамны ичи кирсиз болгъаны всё равно ангылалыб къалады. Башха айладан разницасы барды, конечно. В каком плане? Потому что Рамадан, он не такой, как все месяцы. Рамаданда Аллах Субхану Тааля облегчает пост верующим, да, облегчает все его дела. Ну, не только в Рамадан, вообще во все месяцы. Но Рамадан, он отличается, конечно. Рамадан — это люди, когда отказываются от еды, от питья ради Всевышнего, надеясь на награду, да, на награду от Аллаха, Субхану Тааля, стараются сделать больше благих дел, потому что Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллям, делал больше садака в этот месяц. Этот месяц, как всегда у нас по старинке, проводятся акции. Одна из таких акций — это «Как будто я поел», конверты, аланы чачабыз, значит, смысл, да, этой акции. Къайда чачасыз, кимге чачасыз? Тюкенлеге, бизге келген адамлагъа чачабыз, адамла келген, кетген адамгъа айтабыз, что акция называется «Как будто я поел». Значит, смысл этой акции: человек ложит денежку и передаёт либо туда, откуда он взял, либо бизге ызына келтиред. Биз да Рамадан айны уже бошалгъан алда, короче, ачабыз. И ачхачыкъгъа делаем продуктовые наборы, закрываем проблемы нуждающихся, да, учётда тургъан семьяланы. Альхамдулилля. Также у нас, как и всегда, есть акция «Ифтар путникам». «Ифтар путникам», но здесь у нас в этом году есть изюминка. Значит, где можно помочь в один клик. Здесь есть QR-код, по которому можно перевести пожертвование, сделать садака. То есть ты и разговляешься, и можешь оставить эту наклеечку, когда у тебя будет возможность, ты можешь сделать пожертвование. Альхамдулилля. В этом году, как почему-то пришла такая идея мне в голову. Хаман да джолоучу болуб, Нарсанадан Учкекеннге джюрюген заманда я всегда ол ифтарны заманда тюше эдим да, юйге келсем, и ауз ачаргъа у меня иногда бывало, ну, что не получалось вовремя сделать, да. Я вспомнила это, и в этом году мы с активистками нашими, альхамдулилля, выходим на остановку, где адамла маршруткагъа олтуралла, и чачхан этебиз. И они тоже такие довольны, альхамдулилля, пусть Аллах примет пост всех постящихся. И главное, чтобы это было во благо, да, чтобы они понимали, что это не просто какая-то наклеечка, да, что её можно не выкинуть, что это можно раздать друзьям, да, рассказать близким, что вот она, возможность сделать садака, какая она лёгкая. Альхамдулилля. Пусть Аллах даст нам возможность сделать садака. Пусть Аллах закроет нужды всех нуждающихся. Амин, Аллах. Вот. Также в этот Рамадан у нас есть соляная пещера, оздоровительная комната, къатыбызда турады прямо. Хаман да, да, бизге скидкачыкъла этиб турады. Бизде семьяла, ну, джунчугъан семья, которые на учёте стоят, алагъа скидкачыкъла этиб турады. Но в этом, ну, в Рамадан, бу айда бизге прямо бесплатный абонемент этиб, 10 сеансха семьяларыбызгъа уже второй абонемент нам принесли. Буквально вот сейчас минут 30 назад, наверное, альхамдулилля, будем сейчас тоже заниматься этим вопросом. У кого нет возможности посетить это оздоровление, Аллах айтса. Лаура, быйыл былтырча иги болушамыла, азыракъ болушамыла ма бу фондха адамла, сора башхалыгъы бармыды башха джыллагъа кёре? Альхамдулилля, энди пандемия заманда бир кесекчик неме этген эдик, джарсыгъан эдик, в каком плане, да, что чуть-чуть не было возможности так раздавать, как раньше, да. Но альхамдулилля, альхамдулилля, по милости Аллаха, не да игиди. Болушлукъ да барды, ол болушлукъ керек адамлагъа да немеси джабылады, альхамдулилля. Нет, вот как башланнганы айны, машалла, просто прекрасно. Пока у нас нет такого, что биз джабалмайбыз деб, да, по милости Аллаха, альхамдулилля, закрываем нужды, по милости Аллаха. Есть люди, которые становятся причиной этого, они приходят. Нет, я не чувствую, вот по своей работе, вот я, Альхамдулиллях, не чувствую, что есть какие-то проблемы, что биз джабалмайбыз. Этот месяц Рамадан, альхамдулиллях, как и в прошлые, Аллах субхану тааля всё равно облегчает, помогает. Джокъду. Есть нуждающиеся, и мы, по милости Аллаха, находится человек, который закрывает это всё. На сегодняшний день у нас нет такого, что что-то острое стоит, и мы не можем закрыть. Альхамдулиллях. Лаура, ингирде аууз ачаргъа деп ма бу финиклени чача болурсуз. Кимле чыгъасыз, ненчаулен боласыз, и къалайлагъа чыгъасыз ингирде? Чачхан девочки, активистки наши, там в основном женщины, маршруткада затда джюрюгенле, паркда джюрюгенле. Ну, мальчикам раздаёт мальчик. Мальчик, у нас есть маленький активный мальчик, который раздаёт мужчинам. Есть девочки, вот её дочечка там, дети подопечных приходят, фасуют нам всё это, да, помогают. Тем самым ала да приучаться этелле, что аллай айда, что адам аууз ачады, что, ну, вот это благое дело, да, помочь, и в благом деле помочь, да, и разговить постящегося. То есть, альхамдулиллях, и активисты, и дети подопечных у нас в самом первом ряду всегда на подмоге, машаллах, табаракаллах. У нас, кстати, есть ещё этот, среди акций есть хиджама. Хиджама есть, тоже бесплатная, по пятницам действует акция тоже. Былайда, Домбытада сиз ишлеген джерде хиджама этген. Хиджама этген джаш да барды, хиджама этген для тиширыу да барды. Вот, для женщин и детей у нас действует тоже акция бесплатно. По пятницам два человека делают хиджаму. Бисмиллях. Роза, эртдеден бери таныймыса ма бу фондну, келиученмисе эртдеден бери? И, эртдеден бери таныйма. Ну, 1-2 джыл болады уже бу Лаура ишлегенли бери. Хаманда келип, неме этип, бу мадаргъа кёре болушургъа кюрешебиз. А сенича кёпмюле ма алайгъа келип болушуучула? Хо, бардыла. Аллахха шукур, бардыла. Вот ма Роза болушханча да, къалгъан активистча, у нас бывают даже случайные активистле. Например, адам келтирип да бир кёп затны машинадан чыгъарып башласа, и бир машина зат ётсе, например, кёрген этед, что биз сумкаланы да элтип, неме этип, видно, что это благотворительный фонд, они как-то понимают, люди, наверное, знают всё равно. И сразу тохтап, къызла, болушайыкъ, сумкаланы да алып, коробкаланы да алып, къайры чачайыкъ. Альхамдулиллях, вот даже бывает, ма былай Аллах субхану тааля даёт помощь нам через случайных прохожих. Вот. Пусть Аллах примет, Аллах разы болсун. С этим проблем нет, альхамдулиллях. Просто даже позвонить, сказать: «Ма былайда, ма былайда», любой человек отзовётся. У нас редко бывает, что, ну, вообще такого почти не бывает, чтоб ким эсе да бизге отказ этип, болушургъа зат керек деп. Всегда актив собирается. Актив, активный у нас, машаллах. Альхамдулиллях, Аллах разы болсун. Лаура, ма бу проблема дегенли, фондну проблемалары боламыды? Къаллай проблемасы боламыды? Адам болушлукъ керек джетмегенлик этемиди, башха тюрлю? Ну вот на сегодняшний день, да, вот адам болушлукъ керекди, зат-мат десе, проблем, альхамдулиллях, джокъду. Минимум 2-3 дня, вот по милости Аллаха, всё равно бир причин, бир себеп табылып къалады. Например, бывают такие случаи, адам ачха келтиреди да, например, закятны. Адам закятны келтирди, и тут же минут через 5, например, звонит человек. Срочно, квартирге тёлеялмайма, ачхам джокъду, машина сыннганды, алай болгъан, сабий ауругъан. Альхамдулиллях, вот ачха келгени бла находятся те, кому нужно закрыть эти нужды. И бывает же наоборот, адам келип, болушлукъ керекди деп кетгенлей, бывают такие случаи, буквально через 5 минут или через день, например, да, субханаллах, бир адам келип, вот себеп болуп чыгъып къалады. Ол да Аллахны да, вот, Аллах алай этеди, субханаллах. По милости Аллаха это всё происходит, альхамдулиллях. Лаура, ол ачха керекге, квартирни ремонтуна, ол джукъгъа керекге болса, ачханы къолунамы бересиз, огъесе? Огъай, къолуна ачханы бермейбиз. Биз находим ребят, которые занимаются, например, ремонтами. Вот сейчас у нас бир семья, да, например, идёт, мы производим работы по отоплению, например, да? Отопление проводим. Альхамдулиллях, человек, который это делает, он делает это бисмилля, бесплатно. Человек, который выделил закят, на его средства мы это всё закупаем товар, находим людей, которые всё это делают, потому что семья, да, например, там, ну, женщина, кеслери тиширыула, сабийле тиширыула. Аны бла мы находим ребят, которые берут это на себя ответственность. Ким олсун этед, ким бусун этед, альхамдулиллях, ачха бла. Нет, вот мы именно, что нужно сделать, объект, да, провести отопление, например. Адамланы табып, адамла кеслери всё это организовывают, всё это делают. Ну. Сизни фонд къаллай адамлагъа болушады? Ну, биз анкетирование этебиз. Хаманда семья, например, обращаться этсе, доходларына къарайбыз, джашагъанына къарайбыз. Биз алай без проверки зат-мат этмейбиз. Потому что ол аманатды, ачха аманатды. Ол бергенни аллында аманатды, конечно. Биринчи Аллахны аллында да аманат. Поэтому, чтобы это было именно по цели, целенаправленно, да, вот именно тому, кому это нужно. Действительно, человек нуждается или нет, биз аны выяснять этебиз. Барып юйюне къарап, джашагъанына къарап, доходларына къарап, сорулап, да, и андан сора, когда мы видим, что действительно семья нуждается, то есть выездной проверкасыз болмайды. Бир проблема решаться этилмейди. Биринчи къарап, неме этип, выяснять этип, какая проблема, как её можно решить по-другому, да. Если действительно проблема острая, конечно, мы стараемся сделать это в ближайшее время решить, да. Набираем, у нас есть люди, которые периодически нам помогают. Хаманда болушлукъ керекми деп соруп туралла. Мы выходим на них, или они выходят на нас, спрашивают, есть, къалайды, былай. Биз, конечно, списокну беребиз. Ма былайды, ма былайды, ма былайды. И, альхамдулиллях, ма алай джабабыз. По милости Аллаха, альхамдулиллях. Сизге къаллай проблемала бла келелле адамла? Ауругъан, огъесе тёлерге керек заты болгъан, юсюне киерге джукъ тапмагъан? Юсюне киерге тапмагъан, бизни фондубузда кийим детскийден башлап, взрослыйдан неме этип, кёпдю. Бир да кёпдю кийимибиз, потому что адамла келип, келтирип туралла. Иги кийимле бир да кёпдюле, джангыла да бардыла. Келип, къайтам, юслерине кёрюп, подходить этсе, берут. То есть проблему с одеждой решаем здесь, альхамдулиллях. Что касается тёлеялмасла, например, квартираны затына, да, мы тоже это смотрим обязательно, доходы смотрим, в ситуацию входим. Тёлеялмасала, тёлеген этебиз. Коммуналканы тёлеялмайбыз деп, светни, например, газгъа тёлей, ну, ауруп, бывает случай, например, адам ауруп, ачха полностью дарманлагъа кетип, ачхасыз къалып кетеди. Дарманнга ачха джетдирелмесе. Да, дарманнга да ачха джетдирелмесе, коммуналкасына джетдирелмесе, къайдам, продукты, в основном ашарыкъ, вот, ашарыкъ чот бла, в основном алай келелле. Бывает, конечно, и ауругъан бла, энди сёз да джокъ, дарман бла, продукта бла, ол зат бла, частое обращение именно поэтому. Аллах разы болсун ол болушхан адамлагъа. Аллах разы болсун, керти, бывает, что и ночью позвонишь, кечени немесинде звонить этсенг да, бир кере огъай дерик тюлле. Даже обижаться этелле, бизге неге айтмагъанса деп. Эшитселе, что вот какая-то проблема была, биз да аны, например, как-то вот с каким-то трудом вот решили, и они говорят, почему бизге айтмагъанса, да? Бывает, что вот даже обижаются люди. Альхамдулиллях, вот с этим у нас проблем нет. Районда, альхамдулиллях, Аллахны кючю кёпдю, иги адамлары кёпдю, альхамдулиллях, районну, машалла, вот с этим проблем нет дейим. Лаура, ашарыкъ бла болушханыгъыз къалай болады? Къыз эллеге джыйып, ыйыкъ сайын, ай сайын бергенлей чачхалаймы турасыз? Огъесе меннге керек эди дегеннге хазыр этип туруп, анга берипми иесиз? Ну вот, ма бу последний айлада у нас периодически ыйыкъда бир кере раздача болады. Бир ыйыкъда гитчечик болса да, например, маленький раздача болса да, но ыйыкъны ичинде бир раздача по-любому болады, альхамдулиллях. Ненча юйге чачасыз? 20 да болады, 27 да болады. Бывает, например, адам временно инджилген да болады. Например, зарплатасы, ачхасы келгинчи да, пенсиясы келгинчи, ма ол моментчикде джарсып, да, и бывает, что, ну, безвыходная ситуация. А сабийле, например, ач болуп келелле, айталла: «Пенсиям да барды, нем да барды, но ма бусагъатда бир ненча эсе бир ыйыкъ къалгъанды. Ну, получилось так», — деп. Бывает, что экстренно, да, экстренныйни джабабыз, там приходит прям по списку, да, человек составляет список, керекли, ну, не керекли, и мы тюкенде барып, аны алып, отправляем. Бывают экстренные, бывают постоянные раздачи, то есть бывает по острой нужде, бывает, мы знаем, что семья, сабийлери кёп болгъан, да, что неделю раз по-любому нужно отправить, отправлять этип турабыз. Лаура, сора сёзюбюзню ахырында ма бу сыйлы айдан къараучулагъа да, миллетге саулай да алгъыш бир этсенг. Аллах этген къуллукъларыгъызны къабыл этсин. Аллах тутхан оразагъызны, Аллах этген ишигизни, Аллах этген садакъагъызны къабыл этсин. Аллах Субханаху Тааля разы болсун, Аллахны разылыгъын табайыкъ барыбыз да. Потому что керти дуния ол дунияды. Биз ол дуния ючюн кюрешебиз. Ма бу фондла, затла Аллахны разылыгъы ючюн ишлейдиле. Потому что джарсыгъан адамла ол болушхан адамлагъа сынау болалла. Потому что, как сказал тот, который жил до нас, бу дуния алайды. Бюгюн игиди, тамбла аманды. Пресное сменяется на солёное, да, солёное сменяется на пресное, и горькое сменяется на сладкое, и сладкое на горькое, деп. Субхану Тааля испытывает одних другими. И это испытание не только для кого-то там, для одних-двоих, да, это испытание для окружающих, как они отреагируют на, вот, например, человек нуждается, как ты отреагируешь на это, поможешь ли ты или проигнорируешь. И, субханаллах, тот человек, который верит в Аллаха, тот человек, который боится в Аллаха, он будет, конечно же, делать всё, чтобы помочь этим нуждающимся. Ну, а фонд — это причина, где можно, те, которые хотят помочь, реализуют свои планы, да, те, кто нуждается в помощи, приходит и находит, субханаллах, по милости Аллаха, ответ на свою нужду. Конечно, всё это от Аллаха. И те, которые помогают, и те, которые нуждаются, мы друг для друга являемся испытанием. Аллах субхану тааля разы болсун, болушханла бир да кёбдюле, мында ишлеб, кёб затны вообще, кёб затны ангылагъанма фондда ишлеб да. Алай случайла бола эдиле, субханаллах, я вот просто из своего жизненного опыта расскажу, что бывает, например, мен Нарсанада джашайма да, и бир Шепсат-Тёгерекге кёчгенме, но вот джюрюб тургъан заманда, ол маршрутка джюрюб тургъан заманда, хаман да ол 6 сагъатха дери бир этейим любой ишими да, просто чтобы закончить и успеть, да. И был такой момент, бир сабийчик келеди да, уже как раз мен чыгъар аллыма да. И чурукъчукъ излейди. Тамам школгъа чуругъум джокъду баргъа, дейди да. И чурукъ излейди. И мен да ол сагъыш этиб да, къалай барайым, къалай успеть этейим маршруткагъа деб. И у меня вот такая мысль, да, тамам келсин деб айтайым дегенча, вот для меня это было испытание, да, этейим, этмейим деб. И потом, субханаллах, такая мысль. Аллахны разылыгъы ючюн. Субханаллах, Аллах не оставит тебя. Къоярыкъ тюлдю. Табарса ол башха маршрутка, башха таксиде бир зат табарса, бир мадар болур. И ол сабийни чакъырама, кел дейме да. И коробкаланы ачабыз, чурукъ болгъан коробкала бла. И, субханаллах, ийнаныб турасыз, ма былай ачханлай, туура аны размери табылыб къалады, субханаллах. Береме, и кесим да просто шок тутама, как вот может быть такое, да? Ол сабийни да береме, ол да къууанады да кетеди, о, мой размер дейди да кетеди. И мен да, субханаллах, я уже понимаю, что я опоздала, неме этгенме, ну, дагъыда чыгъама, Аллахха таукел этиб, да? Ну вот, я выхожу остановкагъа, субханаллах, и машина келеди, такси. И талай бир тиширыу, который тоже ма менича опоздать этиб, къызла, келигиз, на 5 рублей, наверное, дороже было, чем проезд маршрутки. Барыбыз да олтуруб, комфорт бла юйюме ма алай джетгенме, субханаллах. То есть Аллаху Тагъала искренностьну никогда къоярыкъ тюлдю, субханаллах. Всегда нужно ниетни, да, вот намерениени обновлять этерге керекди. Субханаллах. И ма былайда ишлеб, кёб затны кёресе. Вообще, сейир, просто даже не могу объяснить словами. Субханаллах, я очень рада, что ма былай ишде ишлеб, что вот вижу, как те, которые помогают, те, которые нуждаются, как они друг друга находят, да, по милости Аллаха. И когда эти проблемы решаются, вот такое чувство, как будто это моя проблема решилась, ма алай болады. Аллах кюч-къарыу берсин ол болушханлагъа да. Аллах пусть закроет нужды тех, кто нуждается, субханаллах. Аллах къабыл этсин тутхан оразаларыгъызны да, барыбызны да, амин Аллах. Этген ишибизни да, этген къуллукъланы да Аллах къабыл этсин. Аллах разы болсун, Аллахны разылыгъын табайыкъ, Аллах сууаблыгъын берсин хар этген ишибизде. Амин Аллах. Багъалы къарнашларым, эгечлерим, бу сыйлы айда алгъышлайма. Аллах этген къуллукъларыгъызны къабыл этсин. Амин Аллах. Бир да бек разыма быллай фондла ачылгъанларына районубузда, элибизде. Келип болушсакъ да, джюрегибиз къууанады, всё равно джукъ эталмасакъ да, хоть былай келип болушханыбызгъа джюрегибиз къууанады. Аллах къууандырсын. Амин Аллах. Барыбызны да. Тюзюн айтыргъа, башха айладан ораза хаманда башха айладан отличаться этеди. Но именно бу ораза ол ораза айладан да алай бек отличаться да этмейди, альхамдулиллях. Ма бу башлагъанлы уже алай бир келгенди, вот, чтоб болушурча да адамлагъа, алай бир, ну, продукта да келеди. Аш, суу, кийим, къайдам, ачха да келеди, ким закятын келтиреди, ким садакъасын чыгъарады. Альхамдулиллях, алай проблемабыз джокъду, чтоб сказать, бу оразада алай къыйыныракъ болгъан неме деб тюлдю. Альхамдулиллях, ма башлагъанлы не да иги болуб барады. Аллах айтса. Лаура, ма бу ораза башланнганлы, ма бу финиклени да чачасыз, аны юсюнден да бир хапарлай. Финиклени да чачабыз. Кесим бир кёб джыл джолоучу болуб тургъанма да, ишге келиб, да, Нарсанадан джюрюб туруб. И хаманда неме этиб тура эдим. Ну, как, ангылагъан этейим ол джолоучуланы, которые вот ездят и разговиться этерге успевать эталмагъанла да, например. И вот буквально бирси кюн да, вот эта наша активисточка, девочка, аны бла бирге барыб, сабийлени да джыйыб, остановкагъа чыкъгъанбыз. почему-то эсиме тюшюрдюм. Вот мен ураза тутхан заманда, джюрюген заманымда, тохтаталмай, например, чыгъалмай да ауз ачаргъа. И почему-то мне пришла мысль, что вот эти женщины, которые едут, как бы они обрадовались, да, ифтаргъа под рукой если оказались бы финики. И, субханаллах, мы вышли, раздали, они были очень счастливы. И в этом году у нас такая изюминка есть. Пакетчикледе, ол финик болгъан пакетчикледе QR-кодубуз барды. То есть наводишь экран телефона и можешь делать даже садакъа, да? Разговиться и сделать ещё и пожертвование. Сохранить эту наклеечку, передать друзьям. Ала да ол иги ишни этселе, сеннге да сууаб, алагъа да сууаб. Аллах къабыл этсин. Кто это всё делает, альхамдулиллах. Альхамдулиллах, къачан да, вот районда ненча джыл ишлейме, болушхан адамла бир да кёбдюле. И я даже могу сказать больше, хар джыл сайын кёбюрек болуб баралла. Альхамдулиллах, Аллаху Тагъала не оставляет никогда вот нужду, да, нуждающегося. Всегда находится причина, да, погасить. Ким эсе да, например, бывают случаи, адам нуждаться этиб келсе, бир кесекден даже в тот же день может прийти человек, да, и сказать: «Ма закятын чыгъаргъанма, нуждасы болгъан адамны немесин джабарсыз», — деб. Да? Кстати, хочу сказать, что фасовку фиников в этом году нам помогают делать детки наших подопечных. В этом году мы их задействовали. Келиб, болушуб, гитче къолчукълары бла фасовать этиб, пакетчиклерин джабышдырыб, наклейкаланы отклеивать этиб, даже чачаргъа да болушалла, альхамдулиллах. Позавчера, я помню, мы с детками вышли, энтузиазм тутуб, вот, ангылаб, да, ол сыйлы айны, что адамла постятся, да, в этот месяц, ауз ачаргъа керекди деб, вот они уже анга приучаться этелле. Своего рода тоже нам в этом году мы прямо сабийчикле бла вплотную, короче, работаем. А къалайгъа чыгъасыз ма быланы чачаргъа? Паркга да чыгъабыз, но обычно ауз ачарны аллы. Паркда, Учкекенде? Хо, хо, Учкекенде паркда чыгъабыз, ол остановка бар, Нарсананы. А? Ингирде? Ингирде, да, ингирде, например, женщины стоят, ждут маршрутка, да, маршрутканы. И алагъа да беребиз, буквально вчера нам удалось прям перед отъездом маршрутки зайти и раздать тоже пакетики. Стараемся именно перед тем, как вот человек будет открывать уразу, перед ифтаром. Аллах тутхан уразаларын къабыл этсин. Аллах этген ишлерин, этген къуллукъларын къабыл этсин адамланы. Аллаху Тагъала, Субхану Тааля, пусть примет наш пост, пусть облегчит нам, этген садакъаны, чыгъаргъан закятларын Аллах къабыл этсин. Аллах сууаблыгъын берсин. Аллах кюч-къарыу берсин миллетибизге. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Лаура, ма бу финикле чачхандан сора да этиучю ишлеригизни дагъыда джангыдан къайтарыб турайыкъ. Аякъ кийимчиклени, сабийлеге кийимле, уллулагъа кийимле чачасыз, ашарыкъ чачасыз. Этген джумушугъузну юсюнден былай къысхача джангыдан хапар айтсанг. Ну, кийим бла, чурукъ бла биз хаманда да, вот, изначально фонд ишлеб башлагъанлы, адамла, например, в хорошем состоянии, сабий дженгил ёсед. Сабий дженгил ёсед да, и кийимчикле уже кичирек болалла. В хорошем состоянии. Конечно, субханаллах. В хорошем состоянии чурукъчукъламы дейсиз, кийимчиклеми дейсиз, джангыла да бардыла, этикеткалары заты да юсюнде болуб. Тиширыулагъа, эр кишилеге костюмла, кёнчекле, взрослая обувь, да, любой зат келген, кетгенде да, субханаллах. Находятся те, кому вот принесли, да, буквально бывает, в этот же день заходит человек, который в этом нуждается, одевает, если там подходит, киед да кетед. Аллах разы болсун, машаллах, вот в этом плане вообще молодцы. Вообще, в общем, адамларыбыз, машаллах. Ашарыкъны не чачасыз, сора ненчаулен чачасыз? Ай сайын, ыйыкъ сайын? Например, бывает, адам ёлген ючюн да садакъа чачады. Там, например, бывает человек, который просто бисмилля вот хочет собрать, кийимледен сора да сауутла келедиле фондха. Продукталаны къалай чачабыз? Бывает, что хар ыйыкъ сайын чачабыз. Бывает, что, например, острый нуждасы болгъан адам келед, например, пенсияны алгъынчы, немени алгъынчы сабийле джарсыб туралла. Шо бир болушугъуз деб да, экстренныйле бывают, например. Их закрываем уже по мере их необходимости. А так, хар ыйыкъ сайын стабильно, альхамдулилля, не было такого, чтоб ыйыкъда, например, бир раздача болмазча. Аллахны кючю кёбдю. Постоянно, хотя бы в неделю один раз раздачи происходят у нас. Альхамдулилля. А в Рамадан так вообще. Альхамдулилля. Аллах разы болсун. В этом плане аш-суу да, не да бек активно уразада. Багъалы джамагъат, муну бла ушагъыбызны бошадыкъ. Сау болугъуз бизге къарагъаныгъызгъа. Сизге сюжетни хазырлагъанла Тамбийланы Амин, Джуккаланы Анип, телеканал «Учкекен». FE.